El sonido de la letra O en inglés, parte número 12, o sea, la vocal O. Cuando se encuentra una O y una U, a veces, bueno, no generalmente porque hay muchas excepciones, entonces lo que yo sugeriría es que se aprendan estas palabras así de memoria, porque es mucho más fácil, ¿no? O sea que yo lo hago de esta manera para que ustedes puedan entenderlo, ¿no? Pero si hay una O y una U, muchas veces o a veces se pronuncia como una A. Por ejemplo, ustedes pueden ver couple, touch, country, double, cousin, trouble, young, courage, double, enough, rough, southern y tough. O sea que, como ustedes pueden ver, muy sencillo, vayan al canal, ahí están todas las pronunciaciones de la letra O.